syniadau ar gyfer rhieni a gofalwyr. Beth ddylech chi ei wybod am fywydau digidol plant a phobl ifanc bregus. Gwybodaeth yw'r allwedd i wneud yn siŵr fod pob person ifanc yn gallu cysylltu â thechnoleg a hynny'n ddiogel. Dyna pam ein bod wedi creu amrywiaeth o ffeithlenni i helpu rhieni, rhieni maeth a gofalwyr i allu adnabod y risgiau cynyddol a gallai plant gydag anghenion ychwanegol, anableddau neu rai ffyrdd o fyw eu hwynebu ar-lein. Mhob rhan o'r hwb diogelwch digidol cynhwysol fe gewch hefyd gyngor ar sut i leihau'r siawns bod risg yn troi'n niwed gwirioneddol. Beth mae'r ymchwil yn ei ddeud wrthym? O'n hymchwil, fe wyddwn fod plant a phobl ifanc sydd eisoes yn wynebu sefyllfaoedd bregus oddi ar-lein yn debycach o wynebu risg a niwed ar-lein. Fe ellir defnyddio pa mor fregus yw sefyllfa plant a phobl ifanc oddi ar-lein i ddarogan y mathau o risgiau y maen nhw'n debygol o'i profi ar-lein. Mae hynny'n rhoi'r cyfle i ymyrryd yn gynnar a rhoi'r gefnogaeth ar cyngor priodol i'w helpu i aros yn ddiogel ar-lein. Beth sydd yn y ffeithlenni? Mae'r ffeithlenni wedi ei seilio ar adroddiad ymchwil Plant Bregus yn y Byd Digidol a Cyber Survey 2019. Mae'r ddau yn cael eu cyhoeddi gyda YouthWorks ac maen nhw'n cynnwys syniadau ar ba senarios risg uchel ar-lein a fyddai'n beryglus i blant a phobl ifanc gydag, anghenion addysgol arbennig ac anabledd, anawsterau iechyd meddwl, anawsterau cyfathrebu a rhai gyda phrofiad gofal. Mae yna hefyd enghreifftiau o'r risgiau y gellid eu darogan ar gyfer pob grŵp i allu nerthu'n plant a phobl ifanc i wneud dewisiadau gwell, diogelach ar-lein.